Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Фӕстаг къуыри нӕ горӕты дуканитӕ фӕцух сты хӕлцадон продукттӕй, фӕлӕ ныр уавӕр фӕхуыздӕр ӕмӕ та раздӕрау фӕлхасгӕнджытӕн сӕ бон у, цы продукттӕ сӕ хъӕуы, уыдон балхӕнын. Цӕмӕй амалиуӕггӕнджытӕн таможнӕйыл уӕзтӕ ласынӕн ныхдуртӕ ма уа, уый тыххӕй нӕ республикӕйы къухдариуӕгад архайы ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Нӕ республикӕйы дуканиты тӕрхджытӕ цадӕггай йедзаг кӕнынц хӕлцадон продукттӕй. Цалдӕр боны размӕ куыд уыд, афтӕ зыны ссарӕн нал у урсаджы продукци. Дуканитӕм ӕрластой ӕхсыр, нӕлхӕ, гӕдор, алыхуызон крупатӕ, макаронтӕ ӕмӕ ӕндӕр продукттӕ. Амалиуӕггӕнджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй ныр хъуыддаг цадӕггай раст кӕны ӕмӕ нӕ дуканиты ис фаг продукттӕ. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм мах нӕхӕдӕг дӕр. Рафтидис урсаджы продукттӕй, ноджы уыдис рӕвдауӕн, сметана, ӕхсыр, ма афтӕ дарддӕр. Хабӕн сӕ тынг агуырдтой, фӕлӕ уӕзгӕ дӕр нӕ кодтой. Уымӕн ӕм ӕзнон ӕруагътой. Магазины гыццыл цыдӕртӕ фӕзындис ӕмӕ абон адӕм дӕр фылдӕр сӕм байдыдтой. Уымӕй хъӕвзымӕджы нӕ уыдис морозилкӕтӕ дӕр. Кӕсаг, карк, фыдызгъӕл, колбастӕ. Къурпотӕ ӕппындӕр не суӕлыди, макаронтӕ дӕр иуылдӕр нӕуӕгӕй сӕвӕрдтам, уыдӕр сӕ ногӕй ласта. Цъустӕ-цъустӕ раласта, цӕмӕй уымӕ джал цӕмӕй дӕр гыццылтӕ фӕзына. Уавӕр фӕивта халсӕрттӕ ӕмӕ дыргъты дуканиты дӕр. Ацы къабазы амалиуӕггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дысон изӕр уыдонӕн дӕр сӕ уӕзтӕ рауагътой таможнӕйы. Куыд хӕлцадон продукцийы, афтӕ халсӕрттӕ дӕр амалиуӕггӕнджытӕ ӕрластой алыхуызон партитӕй чысыл машинӕтыл дӕр ӕмӕ стыр уӕзласӕнтыл дӕр. Дуканиты ныридӕгӕн ссарӕн ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Фрукты, ну, бананы, что-то, что-то еще, зелень тоже получили, все. Ну, разделили помало, чтобы всем было что-то, что-то чуть-чуть, а так полный привоз нет. Таможнӕйы пункты амалиуӕггӕнджытӕн, цӕмӕй уӕзтӕ ласынӕн мацы къуыхцытӕ уа, уый тыххӕй ныридӕгӕн нӕ республикӕйы къухдариуӕгад архайы ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Бадзырдтӕ уагъд цӕуы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Амалиуӕггӕнджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ис, ацы проблемӕ, кӕцы ныр дӕсазӕй фылдӕр сывзӕры рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн бындуронӕй. Тедеты Роза Бетейталим информацион рауагъд абон. Кӕд 2008 азы августы хӕстӕй дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр нӕма ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕн абон дӕр сӕ цӕрӕнуӕттӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры. Ахӕм уавӕры уыд Присы цӕрӕг Туаты Георгийы хӕдзар дӕр, фӕлӕ ныр хъуыддаг йӕ бынатӕй фезмӕлд. Политикон парти Иугонд Ирыстоны хъӕппӕрисӕй ацы бонты кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы хӕдзары агъуыст ивынмӕ. Куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Активон куыст цӕуы Присы хъӕуы цӕрӕг Туаты Георгийы хӕдзары агъуыст раивыныл. Ныр цалдӕр бон кусӕг бригадӕ хӕдзарӕн исы йӕ зӕрондӕмбӕрц. Туаты Георгий куыд дзуры, афтӕмӕй нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕдзар цалдӕр хатты бахъыгдард, знаджы хӕлӕн ӕрмӕджытӕ йыл кӕй сымбӕлдысты, уый аххосагӕн. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр та бахъыгдард 2 010 азы, уӕд бинонты сӕхи тыхтӕй бахъуыд рӕстӕгмӕ мадзӕлттӕ райсын ӕмӕ тынгдӕр кӕм тагъд, уыцы бынӕттӕ бацалцӕг кӕнын. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хӕдзары агъуыст ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ йӕ бахъуыд бындуронӕй аразын. Ӕхстой йӕм йӕ пырх кодтой. Ам-иу снарядтӕ куы рауагътой, уӕд-иу цалдӕр сӕмбӕлд абон. Ам дӕр пырх уыдис, мӕ дыккагӕй йӕ свет кодтам. Баремонттӕ. Къӕрисатӕ иу дӕр пырх уыдысты, шифермӕ ныл уыдис. Кӕмдӕрты йӕ аремонтта, шифертӕ рӕвӕрдта. Нӕ хуыдтаг, афтӕ Мӕ уӕддӕр-иу тагъди. Ӕнӕ мах афтӕ сӕ сарӕзтаиккам. Уыйбӕрц нӕм ницуал баззадис. Сӕ цӕрӕнбон бирӕтӕ цы лӕппутӕ. Ныр уже ӕртӕ боны, цыппар боны ам стӕм. Аразджытӕ бынатмӕ ӕрбаластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ абон бригады ӕрӕвнӕлдта хӕдзары ӕмбӕрзт ивынмӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты цалдӕр бонмӕ. Дменисы цӕрӕг Табуты бинонты хӕдзары агъуыст ивынмӕ ӕрӕвнӕлдтой знон. Аразджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сын ацы объектыл бирӕ куыст нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзары агъуыст ӕмбӕрзт ӕрцӕудзӕн абон. Ацы хӕдзары агъуыст дӕр аварион уавӕры уыд бирӕ азты. Хӕдзары хицауӕн йӕхи фӕрӕзтӕй йӕ бон раивыны фадат нӕ уыд. Ныридӕгӕн аразджытӕ бӕстыхайы ӕмбӕрзынц профнастилӕй. Бакодтой ӕппӕт развӕлгъау куыстытӕ, раивтой агъуысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ чи рцыд, уыцы хъӕдӕрмӕгӕй фӕйнӕджытӕ. Нӕ республикӕйы кӕд фӕстаг азты бирӕ хӕдзӕртты агъуысттӕ ивд ӕрцыд, уӕддӕр нырма саразинаг бирӕ ис, ӕмӕ ацы программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн. Тедеты Роза Бететы Алим информацион рауагъд абон. Сӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ рохы ма уа. Нӕ адӕмы рӕсугъд фидӕны тыххӕй чи тох кодта, уыдонӕй дыууӕйӕ хуынд ӕрцыдысты 12-ӕм астӕуккаг скъоламӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Бӕстондӕрӕй науцхӕссӕг уыдта Талюнайы репортаж. 12-ӕм астӕуккаг скъолайы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Скъолайы къухдариуӕгад ӕрбахуыдта Ирыстоны аккагдӕр хъӕбултӕй дыууӕйы Бестауты Бала ӕмӕ Хуыбылты Важайы. Уыдон гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕуды рӕстӕджы хъӕбатырӕй тох кодтой знаджы ныхмӕ. Ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз кӕй сты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддаджы. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы уыдон зонгӕ кӕнынц нӕ адӕм сӕрибармӕ цы зындзинӕдты сӕрты рахызтысты, уыдонимӕ. Скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны ахӕм хъӕбатыр фыртты фӕрцы абон нӕ адӕм цӕрынц сабыр арвы бын. Именно вот эта традиционная дата, которую отмечают весь Советский Союз, включая нынешнюю Южную Осетию, включая и Российскую Федерацию, отмечает именно вот этот достойнейший праздник. И сегодня у нас представители нашей молодежи прошли сквозь огонь, воду и медные трубы. Я хочу поблагодарить за то, что они сегодня пришли. Бестауты Бала уацы скъолайы рауагъдон йӕ раныхасы лӕмбынӕг ӕрдзырдта скъолайы азтыл, цы уавӕртӕ ахуыр кодтой ӕмӕ ныры фӕсивӕдӕн цас хуыздӕр сты сӕ уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ, уый тыххӕй. Афтӕ ма сын радзырдта уӕды рӕстӕджы хӕстон архайдтыты тыххӕй дӕр. Башидтӕн седьмой скъоламӕ ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ агуырдтон, агуырдтон ӕмӕ мын разынди. Стӕй хускӕдӕр сакодтон афтӕ цъус, Астез насторожил. Нымайынч 89 азӕй, фӕлӕ мах райдыдтам 87 азӕн йӕ фӕттӕкодысты кӕронӕд 89 Фылдӕр зӕнджын адӕм нӕм касыра. Мӕнӕн нӕ бӕстӕйы мидӕг, уӕд нӕм нӕдӕр хӕстӕй балӕнчысты, нӕдӕр зондӕй, нӕдӕр ныхасӕй, нӕдӕр нисӕвӕй. Сӕмӕй ӕвзӕрзинад саразай, мӕдӕ нӕхъӕн зӕхх базона, мӕн ӕвзӕр адӕймаг үтхӕдӕхъӕ фондз минут. Hogy ü минут. Мӕ сӕмӕй лӕгзинад саразай, үтхӕдӕ шарттӕ нӕ фӕккӕн. Мӕ ӕвзӕрзинад мӕ хорздзинады мидӕг хорз равзарут. Хуыбылты Важа та нӕуӕдзӕм азты службӕ кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ йе мбӕлттимӕ фыдгул знӕгтӕй хъахъхъӕдтой нӕ Ирыстоны. Иу тохы рӕстӕджы хъӕбатыр лӕппуйыл сӕмбӕлд знаджы рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ баззад нӕ къахӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕ райгондӕй баззадысты сӕ уазджытӕй ӕмӕ сын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Оттаты Алена Гаститы Арсен Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн киноконцертон зал Чермен-ы байгом ӕвзонг нывгӕнджыты нывты равдыст. Уым равӕрд ӕрцыдысты Къостайыхъӕуы скъолайы нывгӕнӕн студийы ахуыргӕнинӕгты нывты равдыст. Уый цас ахӕсдзӕн ӕмӕ дзы цы нывтӕ равӕрд ӕрцыд, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы министрадимӕ иумӕ киноконцертон зал Чермен-ы сорганизаци кодтой ахуырдзауты къухтӕй арӕзт нывты равдыст. Ардӕм ӕрбацыдысты Цхинвалы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ. Равдыст ахӕсдзӕн цалдӕр боны ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ фена. Уынут, уӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ куыд бакуыстой, уый архайынц алыхуызон нывтӕ дӕр, чи фылдӕр, чи мӕнӕ хӕсы темӕйыл арӕзт. Фӕлӕ куыд уынут, афтӕмӕй бонӕй-бон хуыздӕр кӕнынц сывӕллӕттӕ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр нын баххуыс кодта, уыдон. Уыдон дысты районы администрацийы сӕргълӕууӕгы хистӕртӕ ӕмӕ мӕнӕ образование ӕмӕ Министерство культуры Жанна Виссарионовайы хъысмӕтмӕ гӕсгӕ. Банысан хъӕуы ӕмӕ равдыст арӕзт кӕй ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Нывты хсӕн фылдӕр ис патриотизм, ирон адӕмы тохы фӕндаг ӕмӕ сӕ хъайтардзинады мотивтӕ. Нывгӕнӕн студийы разамонӕг Гӕбӕраты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ нывтӕ сты Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгты конд. Ныр нӕм цалдӕр азы кусы нывгӕнӕн студи ӕмӕ нӕ хъомылгӕнинӕгтӕн кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыст алыхуызон равдыстытӕ ӕмӕ конкурсты, банысан кодта уый. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ма Цхинвалы уагъд ӕрцыд цымыдисон концерттӕ ӕрхӕццӕ райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджытӕ дӕр. Афтӕ ма сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой аивадон гимнастикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд концерт, кӕцы сорганизаци кодта горӕты администрацийы цур культурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл управлени. Йӕ сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Администрация города-героя поздравляет всех вас, всех горожан, всех жителей нашей красивой республики с Днем Защитника Отечества! Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хӕдыкаты Алла ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фестиваль Юрмала шансон-ы лауреат Томайты Милана. Вокалон къорд Булӕмӕргъ, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Слонты Ацӕмӕз, сӕххӕст кодта хӕстон азты зарджытӕ Смуглянка ӕмӕ Катюша. Аивадон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Земайы къухдариуӕгадӕй ӕвзонг гимнасткӕтӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт, кӕцыйы рафидауын кодтой гимнастикӕйӕ номыртӕ. Концерты фӕуды Тасойты Игорь банысан кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты царды сылгоймаджы стыр нысаниуӕг ӕмӕ ӕстӕм марты цытӕн сыххӕст кодта уыдон номыл зарӕг. Одной тобою я дышу, И мне не мил весь белый свет, Когда тебя со мною нет, Когда тебя со мною нет. Цоциты Марианна, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрӕг сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн волейболӕй турниры иууыл хуыздӕр командӕтӕ. Турниры ӕмвӕзад азӕй азмӕ кӕны бӕрзондӕй бӕрзонддӕр. Ерысты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир волейболӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты ныр фӕндзӕм хатт ӕмӕ сӕ хайад райстой авд командӕйы. Конкурсы ӕмӕ турнир йӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдта республикӕйы чызджыты ӕмбырдгонд. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕ дӕр акодта фӕйнӕ авд хъазты. Дыууӕ боны дӕргъы спортуарзджытӕ федтой бирӕ цымыдисон хъӕзтытӕ. Фӕстаг туры онг бӕрӕг нӕ уыд турниры уӕлахиздзау. Тыхджындӕр командӕйы ном скъуыддзаг цыд фӕстаг хъазты, цыран фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты командӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджыты командӕ. Спортивон амонд бахудт арӕнхъахъхъӕнджытӕм ӕмӕ систы турниры уӕлахиздзаутӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ма уыдон кӕй фӕуӕлахиз сты фарон аз дӕр. Ашеристӕ озӕн уже фӕнджӕмос фӕдфӕдыл ӕмӕ йӕ аразын райдайӕм 23 февралы праздникы номыл. Мӕ командӕтӕ тынг басӕттӕ кодтой алы аз дӕр, ӕрвылаз дӕр. Мӕ азӕй азмӕ бюджет хуыздӕр сӕттӕ кӕнынц сӕхи. Тынг интересный хъазтӕ джудис, июлимӕ джудис авд командӕйы. Тынг дзӕбӕх турнир у. Мӕ азӕй азмӕ ноджыдӕр уӕдчыстӕм. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Бӕрӕг ма ӕрцыдысты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Сӕрмагонд призтӕ райстой Гаглойты Михаил, Босыкты Давид, Плиты Виктория ӕмӕ Евгений Чемидов. Хуриты Батрадз Коста Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕрвылсабат ӕмӕ хуыцаубон зымӕгон спорты хуызтӕй архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис Цъоны сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Уымӕ азы райдианы байгом къахдзоныгътыл бырӕн трассӕ. Йӕ организатортӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй трассӕ кусдзӕн къуырисӕры 24 февралы дӕр. Афтӕмӕй спортуарзджытӕн фадат уыдзӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны уым сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Ныр та базонгӕ ут 23 февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0. Дзауы районы асӕст рауардзӕн чысыл мит, бонӕй 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 1 градус хъарм, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 6 ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, бонӕй 5 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.